Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Iskandar dari IC01. Jadi untuk video kali ini saya akan melakukan lab bagi cloud computing di mana saya akan menggunakan cloud platform dan juga IoT. Jadi dalam video ini saya telah menggunakan IoT device ESP32 dan juga bagi sensor dia saya telah menggunakan DHT22. Jadi DHT22 ini dia akan kumpulkan data bagi suhu dan juga kelembapan. Dan untuk cloud platform dia, saya akan menggunakan Blink. Oke, jadi ini adalah cloud platform yang saya telah guna adalah Blink. Oke. Jadi di sini ada dia punya data. Oke, jadi kalau saya connect ESP32 ini dengan apa tu, uploadkan coding dia. Jadi coding dia ada sudah dalam ESP2 tapi saya hanya aktifkan SP32 ini supaya dia boleh konekkan kepada hotspot WiFi. Oke. Jadi kalau di sini nampaknya oke bagi double kosong V kosong ini adalah temperature dia yang ini dan bagi di double V1 ini adalah humidity dia. Jadi kalau saya tiup no, nampaknya humidity dan naik sebab saya telah tiup dalam ke apa? Ke PST Dodo ini. Oke. Saya cabut dulu. Lepas itu cuman kan sensor ini collect data. Jadi sensor ini collect data sebab dalam DHT22 ini ada sudah dia punya sistem tertentu lah untuk mengukur suhu dia dan juga kelembapan di sekitar kita. Lepas itu nanti data yang telah didapati di DHT22 ini akanlah dihantar ke ESP32 ini. Lepas itu, ESP32 ini akan menghantarkan eh, data dari DHT22 pergilah ke Blink menggunakan Wi-Fi. Jadi dalam kaedah eh, metode komunikasi ini adalah melalui Wi-Fi lah. Lepas tu, kenapakah cloud computing sangatlah useful adalah sebab eh, melalui cloud computing kita boleh akseskan data dari kita boleh akseskan data pada masa bila-bila dan di mana-mana. Itulah kenapa cloud computing adalah sangat-sangatlah useful. Jadi untuk di bawah sini pula adalah custom chart dia. Di sini kalau kita tengok, oke kalau sahabat, oke, kalau di sini, oke ini adalah custom chart di mana dia akan akan bagikan data pada masa-masa yang tertentu lah. Oke, jadi di sini 350 dia bilang temperature 28, lepas tu humidity 81. Lepas tu next dia bagi tahu, next dia bagi tahu. Jadi ini penting lah supaya kita boleh eh, nanti kita boleh ambilkan data ini, lepas tu kita boleh analisiskan data ini supaya nanti kita boleh macam dapat buat ramalan gitu. Lepas tu cemana cloud ini simpan data adalah cloud ini akan menerima daripada SP32 melalui Wi-Fi. Itu dia akan simpankanlah dekat apa-apa eh, chart yang kita telah buat di sini. Oke, lepas tu apakah penyimpanan kalau account ini adalah percuma? Jadi maksudnya okay, kalau kita guna Blink tapi kita guna secara percuma lah kita tidak apa tu beli dia subscription cuma. Uh,
Kalau dalam situasi ini, kadangkala data-data yang sudah lama akan hilanglah selepas dia punya capacity untuk menyimpan data sudah melebihi. Jadi nanti data itu akan hilang justru akan bagi ruang untuk data-data yang baru. Oke. Terus tuh, apakah kepentingan simpanan data ini dalam IoT? Jadi, kenapakah penting kita simpan data dalam IoT ini adalah supaya kita dapat simpan di data, lepas itu kita boleh analisiskan data ini supaya kita dapat membuat decision yang lagi bagus sebelum ini daripada apabila kita tidak kumpulkan data. Terus itu apakah yang akan terjadi kalau data ini tidak disimpan? Oke, kalau data ini tidak disimpan, maksudnya maksudnya kita tidak dapat membuat apa-apa analisis lah. Jadi kalau kita tidak dapat buat apa-apa analisis, maksudnya kita tidak dapat membina apa tuh, digital system yang lagi bagus daripada sebelum ini. Oke, jadi untuk peranan cloud computing, jadi cloud computing ini berfungsi, cloud computing ini berfungsi untuk supaya kita boleh simpankan data dari dari tempat dari mana-mana tempat dan juga pada bila-bila masa. Lepas itu, kenapakah cloud computing ini adalah fields of today digital world? Adalah sebab eh, pada masa depan nanti cloud computing dapat membantu kita lah pada masa depan untuk membuat analisis, untuk kasih meningkatkan kita punya ramalan pasal apa-apa benda lah macam cuaca ke apakah. Lepas tu contoh IoT adalah weather forecast di mana weather forecast ini akan mengambilkan data suhu dan juga data kelembapan untuk membuat prediction pada masa-masa tertentu jika hujankah ataupun tidak hujankah pada hari tersebutlah. Lepas tu kegunaan data pada masa depan adalah supaya kita dapat membuat ramalan-ramalan seperti ini supaya nanti kita boleh dapat melakukan decision yang lagi better. Lepas tu, kalau contohnya, kalau masa kita membuat penghantaran data bersama ESP32 kepada bilik kita, tapi tiba-tiba WiFi tidak. Jadi kalau WiFi tidak, WiFi yang tengah dihantar semasa tidak WiFi itu tidaklah disimpan di billing itu dan data itu akan hilang. Kalau eh, kalau data itu tidak disimpan di ESP32 nanti, itu akan data itu akan hilang. Jadi eh, data itu akan dihantar apabila WiFi itu di-connect balik. Jadi saya rasa untuk video Leptika Cloud Computing itu saja. Sekian, terima kasih.